Sanibonani molweni ndanamkela ku-Ezasitivini ngesiXhosa. Usibongile ke bethuna uredi for ukuhamba aye esikolweni. Unxibe kakuhle kusisi uswenkile, ufake nesikhafu. Uphethe i-album ke ayibukayo. Le album ke apho ubona ifoto yakhe nokwenzo. Uthi nantsi ke le ndoda eyandifundisa uthando. So utsho ke into yoba uyawuhlala emthanda ke ukwenzo ngethemba loba ngenye imini bawuze baphinde babonane futhi kungesihle sodwa. So ke kufike nditsho itshomi yakhe ke apho ibimphathele khona ivazi ke eneplanti ke, iplanti yakhona engathi yi-aloe. Ithi ke le plant iyakhanyisa kakhulu ke, so naye ufisela into yoba ubomi bakhe nje bukhanya phaya khona, zonke iinto zakhe zihambe kakuhle. Kodwa uthe xa ifikela kuDeliwe, kusisters lo, Deliwe wabe edikwe finish ethi hayi niyandidika, uSibongile nimenze ngathi uya kude kodwa uSibongile uyapha eMgungundlovu. So uDeliwe usekuloo ngqondo nangoku yoba iyamdika le nto kaSibongile ohamba udikwa nangaba bantu caba exopho kulangazelelwa okanye kuthethwa ngoSibongile ohambayo. Uthe ke esayobuza uJangase ke, uJangase ebeseredi ke for uhamba uba angampha na umphako, umphathise nomphako. Wamphoxa kuJangase esithi uzobuza ngoku na, ngoku ubonayo uba sesiyahamba kodwa ulele usazi uba umntana uyahamba. Kona njengomntu ongumama ke walapha ekhaya ukhe watshekha into yoba lo mntana upakishe yonke into ayidingayo. Kwacaba ke uDeliwe akenzanga yonke ke loo nto. uJangase uye wamphoxa ethi sekungcono ngoba uSibongile uyahamba, enze buzokohlukana naye ngoba wena ubhizi uhleli ufuna umbuyisela nje emva. Ungumama onjani? Ethi kanti ndizamkhapha kakade uSibongile ngowam. Uthe ethi uDeliwe ucela uhamba naye abakhapha, wathi uJangase no, sizoba rayithi siyahamba. So ke bahambile ke uSibongile ke utatakhe xa embona ke mhle ke efake isikhafu wamkhuza ke sithi hayibo, unxibe esaa sikhafu. Caba ke isikhafu esesikamamakhe wambekela wampha. So bevuya ke emncoma kuba mhle, etsho ke nento yoba uze alentuka emyala uba aze aziphathe kakuhle esikolweni, angalibali uba usuka phi ngoba abantwana abanintsi bafike balibale xa sebephaa uba baphuma kwii-families ezinjani okanye basuka phi, balibale nendlela abakhuliswe ngayo. So bahambile ke belibangise eMgungundlovu uSibongile notatakhe. UKenzo yena ke nana uzalelwe yinja endlini. uNomalanga akafuni ukuphathwa and uKwenzo uyakhalaza uthi yena oko kwathiwa umithi zange wasibamba kwa esisisu. Into naye ukhalaze leyithi ke uKwenzo. uNomalanga uphephela ngelithi yena mbi and utyebile akaniki mdla and wazenza into ecaphuka ngoku ukwenzela uba uKwenzo mayibe nguye ucela uxolo nyhani. And aphe uKwenzo ecela uxolo ethi hayi akazi basaphinda afune ukumthinta okanye athini ngoba uNomalanga umise ngelithi wena uhlekisa ngam uthi ndirayithi ndimhle undibona uba ndinjani. Kusekuseni ke wethuna njengaye ke ufikela kuVuso esetafileni. uVuso uthi uzomcela, uyamthuma makayo athenda imithingi ethile. Wamphoxa wabanda ke unjengaye wabe semkhumbuza nento ethi ixesha lakho lokuba yi-CEO liphelile wena. So uVuso ushiyeke nee-questions into yoba noba kwenzeke ntoni ke. Hayi ke nango ke bhenele etywaleni ke uVuso. Uthe sasela ke kunjalo wangena ugcina ekhuza lo mhlolo wokusela kutywala ekuseni. Ngolaka ke uVuso wamphoxa ethi wena ungena phi and yena udinga nje ukuba yedwa njengangoku. Uthe ube ngathi ugcina makamxelele nje uba kwenzeka ntoni ekugqibeni inkosikazi yakho ityiwa yintoni. Wabe setshilo kuVuso uba wena wandifihlela into kaNomalanga, kungoku mna ndithe gabhu kwiimfihlo zalapha ekhaya ngenxa yale position yokuba yile CEO. Ebuza ukuba yintoni kakade ongeke uyenze ngokuba kule position wena yale CEO. Ugcina umile ke kwelithi yonke into beyenza ebeyenzela yena. Wathi omnye hayi andisazazi nokwamna uba ndingubani njengangoku because ininzi into ondenze ndatshintsha ndangabi nguye laa Vusi bendikade ndinguye. So late ke kukhona idina kuhleliwe or yilantshi etafileni, kukho uSokhabase kapha. So uthembisa ukuba i-honeymoon ingakuye, kumnandi kuhlewe intsini kule tafile. Uthe ke bazoya eEurope, ufuna kwenziwe nepati before bahambe nje, i-send off party. Bekumnandi ke kuthiwa kuzoba mnandi. uVuso uthe xa ethi basebenzile abantwana yena ngoku njengamntu ongayi kwi-honeymoon usayosebenza. Wamcela kuSokhabase sithi hayi cela before abheke emsebenzini akahlale phantsi khona i-announcement afuna ukuyitsho. Nyhani ke wahlala phantsi ke noNjengaye sebemnyanzele bahlala. Wathi ke laa tender ye-250 million isekhona kodwa kuzolunga yena noKwenzo bakwazi
ukusebenzisana babambisane kwesi sikhundla se-CEO. Yamdika kuVusi le nto uthe bangabuza kodwa hayi masiyeke saphinde siyithethe uba senza njani. Okwangoku masike sibe sizama uselebhreyitha le yabantwana into. So uVusi ke after yonke loo nto kuye waya kwaKwenzo ke. Apha afike wancoma ke kumfo wabo into yoba yeyi uyabonakala uba wonwabile awubuzwa, uyazibonakalela nje. Ufike ke uKwenzo ethi babhizi balungiselela le nto yale honeymoon and ucela nje ukwenza i-call. Ake abuze nje iindawo nee-flights mayelana nale nto yoba uNomalanga e-pregnant. Wavuma ke uVusi ke ushiye ke uNomalanga empha ke ijusi. Uthe xa efika kuye wabe sesithi ke uVusi mamela ke. Umtshato udlulile ngoku, nam bendikubambele iinto zakho zomtshato njengangoku lixesha loba wena uncede mna. uNomalanga wayebubuza uba kwenzeka ntoni, ufuna ukuthini. Watsho komnye uba ndithi kuwe wena yenza sure uba uKwenzo akasondeli kulaa position ye-CEO, ndifuna ukuba ndodwa phaa. So uNomalanga usengxakini enkulu, kuzofuneka ke enze icebo fast and ugcina ke kuthiwe makohlukane naye and ugcina ngoyena mntu ongekamcebisi njengangoku because naye ufuna uba ngakwicala likaVusi. So asazi kubuza kwenza kanjani ke usisters wesisu. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.